Leubeh gét teungoh pajoh bu ingat keu seumayang daripada teungoh seumayang ingat pajoh bu. Man soe teupawai? Soe awai? Awai pajoh bu ilée. Leubeh gét nyan. Nyoe ka ladôm saleh, kon saleh nyan. Maka jih meunyoe ureuëng hana beuet, han saleh. Salah itu. Ladôm ka nyan. Hai, azan, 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 azan. Solat, solat, lé solat. Karena solatnya lebih afdal. Ha, ka apa ka bismillahirrahmanirrahim, ka beujeuet, beujeuet seumayang laju. Buka di hidang. Ya, Allahu Akbar. Ka meulai ju nyan. Sampai assalamualaikum, mantong ingat keu bu. Meunyoe kana ruti keue, bèk lé seumayang. Pajoh ruti-ruti lé. Ha? Pajoh ruti-ruti. Pajoh makanan lé. Daripada teungoh seumayang teuingat keu ruti treuk. Ha? Leubeh gét teungoh pajoh ruti teuingat keu seumayang daripada teungoh seumayang teuingat keu ruti. Nyang keuh maka jih. Leubeh gét apabila ka dihidang makanan, pajoh makanan lé. Lheueh pajoh makanan, baru sembahyang. Bèk pajoh sapeue lé, seumayang lé. Ya, nyan nyang seumayang lé, hana jeuet keu bu, ya. Allahu Akbar. Uma meunoe na pha manoe, sang siat treuk takat. Bismillahirrahmanirrahim. Di sampéng nyan sang na kuah leumak meunoe. Nyan pih lôn peuhabéh siat treuk. Rahmanirrahim. Na udeueng-udeueng saya sampéng. Jadi, teungoh seumayang ingat kepada makanan. Leubeh gét pajoh ju bu bismillahirrahmanirrahim, pajoh ju udeueng, pajoh nyan siat treuk, pajoh ingat treuk nyoe lôn seumayang bupah, nyoe pajoh bu bupah nyoe. Nyoe meunyoe ka paih bu, insya Allah seumayang pih paih tu lah. Ha, nyoe untuk lôn peupaih seumayang. Nyoe lôn tarek untuk ayat nan beumeualon-alon nyoe. Pajoh bu, pajoh ju. Nyan leubeh gét, nyan leubeh gét nah. Leubeh gét teungoh pajoh bu ingat keu seumayang daripada teungoh seumayang ingat pajoh bu. Man soe teupawai? Soe awai? Awai pajoh bu ilée. Leubeh gét nyan. Nyoe ka ladôm saleh, kon saleh nyan. Maka jih meunyoe ureuëng hana beuet, han saleh. Salah itu. Ladôm ka nyan. Hai, azan, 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 azan. Solat, solat, lé solat. Karena solatnya lebih afdal. Ha, ka apa ka bismillahirrahmanirrahim, ka beujeuet, beujeuet seumayang laju. Buka di hidang. Ya, Allahu Akbar. Ka meulai ju nyan. Sampai assalamualaikum, mantong ingat keu bu. Ka meuratéb lom, ka meunyoe imum. Keupeue meuratéb lom? Ha, keupeue meuratéb lom? Pat bu ka di hidang. Oh, mat doa keu panyang-panyang. Meusaboh hanjeuet ibadat. Ya. Padahai doa baru bacut baca mah karena ka teuingat that keu bu. Panyang that baca doa lé. Kalamiah tadi belum. Le doa kalam. Lamiah tadi pat bu kai bagi pula tadi belum. Ha? Lé ka geubeudôh lé ureuëng dia tok ka peugah haba keu nyan lom. Ka habéh ngeh ureuëng gara-gara bu. Maka pajoh bu lé. Ék pajoh bu, ék seumayang nyaman, hana teuingat teuh. Lamiah talim, lamiah talim ju keudeh. Dia peulem seulaweuet lom, panyang lom, bu teungoh troe that nyoe, teungoh seumangat that. Ha, jalan leubeh gét. Nyan agama. Beuet, nyan ngon beuet meurumpok, nyang ngon ulèe meurumpok. Seumayang bu, seumayang bu. Bu ibadat. Seumayang ibadat, bu nyoe pane nyoe. Ha. Pane na manfaat that bu. Nyang leubeh gét seumayang nyan keu ureuëng lawét nyoe. Awak gak teuingat that keu bu tu, nyan bak keu nyan lom. Ha? Ha, hana teuingat deh keu sembahyang. Neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyang peugah nyoe. Hana saleh Nabi. Saleh ureuëng peugah nyan. "Idza hadaral asya wal insya." Nyang saboh bari, laén-laén bari. Asya saboh, insya saboh. Bèk apabila hadir insya dan insya. Apabila ka hadir makan malam, ka hidang makan malam. Wal asya, wal insya. Ha? Insya pih ka itamong watèe. Bu pih ka lheueh geuhidang, lé samadiyah maghrib nyoe kana. Bu ka lheueh geuhidang, watèe insya pih ka hidang. Fabda'u bil asya ilayya. Pajoh bu ilèe, wahai Nabi, bèk lé seumayang insya. Nyang lagèe abang meunoe. Pajoh? Pajoh bu ilèe, bèk seumayang insya. Ha, bèk, nyoe kan insya, nyoe kan bu siat treuk nyan. Nyang ka hana, nyan, tajak u seumeujid ju ilèe. Ha? Jadi, pun peugah Nabi, pajoh bu ilèe, wahai Nabi. Hana Nabi geuteupeue, nyan sok-sok saleh nyan, treuk ka teuingat keu bu. Ha? Pajoh, pajoh bu ilèe. Ha, asai ka itamong watèe pajoh bu, pajoh bu ilèe. Mandum baru seumayang. Ha. Hai nyoe hana meusti bu droe. Mandum tapeugah lagèe nyan, biar watèe buka puasa nyang paih. Peuduek bu ju lé, mandum baru seumayang maghrib. Bèk. Buka puasa pajoh makanan lé biôh. Nyan pajoh makanan sigoe nyoe, manyang bu kon meusti bu nyoe, maka makanan. Nalah Ibnu Umar radhiyallahu anh terkadang-kadang geudeungoe ia akan qiraah imam dan hana geubangun, hana geupeudong ia daripada asyaknya. Dan kapan-kapan nalah jiwa hana rindu kepada makanan dan hana ia pada takhir makan itu darurah, maka yang aula itu dahulukan sembahyang. Nyan ka beutôi. Neupeugah lé Ibnu Umar, diceritakan Ibnu Umar nyoe terkadang-kadang geudeungoe ia akan qiraah imam. Qiraah imam. Ka iqamah seumayang ka geudeungoe qiraah imam. Dia nyan gohlom geubeudôh daripada makannya. Oh, meunan hai asyak. Hah? Bahkan na pernah kejadian Ibnu Umar, soe Ibnu Umar nyan nan? Ureueng nyang cukup jai ilmu, nyang langsung geucok bak Rasulullah. Ka iqamah seumayang, ka geubaca lé imum Fatihah, gobnyan mantong pajoh bu keudroe. Hana geubeudôh lom. Han meurumpok rakaat phôn, han meurumpok, han ni keudeh. Daripada gak plueng keunan tu tinggai geubu nyoe. Cok igoe meuko sie meunoe puhan. Ha? Ha, empat contoh. Hana geubeudôh. Hana geubeudôh daripada pajoh makanan. Kamat ju lé, seumayang ju. Nyang kai seumayang. Ha? Kai baca Fatihah. Hana geubu ya rah jaroe bagah-bagah. Pi hana nyang sabe pun, itu nyang sabe ju. Ha. Jadi kesimpulan jih putra, meunyoe geutanyoe hana hawa teuh keu makanan nyang geuhidang nyan, nyan hana peue adak tajak seumayang. Han teuingat teuntreuk. Pi meunyoe ka hawa teuh keu makanan nyang geuhidang nyan, nyan bèk tajak seumayang lé, pajoh lé ata nyan. Karena meunyoe tajak seumayang laju, pasti eunteuk lam seumayang teuingat keu makanan nyang geuhidang. Bèk la'an nyang ka geuhidang, meu nyang gohlom geuhidang pih teuingat nyan jan. Pat na eungkôt sie uroe nyoe? Ha? Soe na bu khauri uroe nyoe? Ha? Adapun apabila hadirlah makan dan dikamatkan akan sembahyang, makanan pih ka na ikeue, sembahyang pih ka nalah pada takhé barang, nalah pada takhé barang. Peue tuléh nyan? Yubarriduh. Nalah pada takhé itu barang nyang jeuet keu dinginlah makanan. Meunyoe hana tapajoh ju, ijak lalan treuk bak makanan nyan. Dingin treuk makanan, han paih lé, hana seu-uem-seu-uem kan? Nah, meunyoe tajak seumayang ilée. Atau yusyawwisyu amrah, dipeuweueh ia keu urusan nyan makanan. Nyang keu lagée haba bunoe, hana nyaman bak seumayang, maka bermula dahulukannya makan itu leubeh cinta di keutika mantong luwah watée. Ya, leubeh gét teungku pajoh makanan lé. Sabab watée seumayang jeuet siat treuk kan? Ulôn insya. Ha.